Дабраславёна валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых цэркваў, уз'яднанне Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага Дара нашага найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За горад, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі, паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і за збаўленне іх Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Спявайце Госпаду, уся зямля, славіце імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, славіць у песнях імя Тваё Усявышні, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Ён учыніў цуды сярод сыноў людскіх, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, Ён пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвяты асяннем твару Твайго і памілуй нас. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. воскрес з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Зямля дала плён свой, Бог наш Бог благаславіў нас. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Благаславі нас, Божа, і хай трымцяць перад Табою ўсе канцы зямлі. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу, Вечнадзеву Марыю, памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё дамо. Госпадзе. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, якія на карысць ім. У гэтым веку кіруючы нас да спазнання Тваёй істыны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, і Уладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, і Напісана Отца Святых Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Сыне Амінь. Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Прамудрасць, станьце прама. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія Мір усім. пяём Табе. Алілуя. Светлую весть о воскресении и об отмене прадедовского осуждения от анёла почувши, Господние ученицы апостолам с радостью сказали: смерть переможенная Господ Бог воскрес, даруючи свету багацце свайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, зямлі Пінская парастак, кветка Віленская з Літоўска-Рускага княства аздоба, царквы праваслаўнай заступнік, пастыр добры, настаўнік інакаў і народа суцяшальнік, прападобны вызнаўца лявоці, молі Хрыста Бога, каб збавіцца душам нашым, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Магутная Уладарка. милость Тебе, радуйся, Дева Матерь. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой, падабенства сваё і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных слуг Тваіх, зрабіў годнымі у гадзіну гэтую стаяць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прымі ад нас грэшных вуснаў трысвяты спеў. Наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Багародзіцы, усіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Смяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. На векі вякоў. Амін. Святый несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Будзем уважлівымі. Мір усім. І Духу Твайму. Прамудрасць. Пракімен тон чацвёрты. Якое багацце твораў Тваіх, Госпадзе, Ты ўсё мудра стварыў. Велічныя справы Твае, Госпадзе, усё мудра ўладкаваў Ты. Благаславі, душа мая, Госпада, Госпадзе Божа мой, Ты вялікі на ўздзіў. Якія велічныя справы Твае, Госпадзе, усё мудра ўладкаваў Ты. Якое багацце твораў Тваіх, Госпадзе. Мудра ўладкаваў Ты. Прамудрасць. Чытанне да рымлян святога апостала Паўла. Будзем уважлівымі. Браты, жаданне майго сэрца і малітва да Бога за ізраільцян, каб яны спасліся, бо я сведчу ім, што яны маюць руплівасць да Бога, аднак не па розуму, бо не разумеючы Божай праведнасці і намагаючыся сцвердзіць сваю праведнасць, яны не скарыліся праведнасці Божай, таму што завяршэнне закону Хрыстос дзеля праведнасці кожнага веруючага, бо Маісей піша аб праведнасці, якая паводле закону: чалавек, які выканаў гэта, жывы будзе праз гэта, а праведнасць, якая паводле веры, гаворыць так: не кажы ў сэрцы сваім, хто ўзыдзе на неба, для таго, каб Хрыста звесці ўніз, альбо хто сыдзе ў бездань, для таго, каб Хрыста з мёртвых узвесці, а што гаворыць Пісанне? Яно ў вуснах тваіх і ў сэрцы тваім, гэта значыць слова веры, якое мы прапаведуем. Бо калі вуснамі тваімі ты будзеш вызнаваць Ісуса Госпадам і вераваць сэрцам тваім, што Бог уваскрасіў яго з мёртвых, то спасёны будзеш, таму што сэрцам веруюць дзеля праведнасці, а вуснамі вызнаюць дзеля спасення. Мір табе. І Духу Твайму. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Падрыхтуйся, ідзі ўперад, пераможна дзеля праўды, набожнасці і справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Ты палюбіў справядлівасць і ўзненавідзеў беззаконне. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання. І вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святленне душаў целаў нашых, Хрысце Божа, Табе славу ўзносім з Беспачатым Тваім Айцом, усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі векоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама, выслухаем святое Евангелле, мір усім. І духу Твайму. Паводле Матфея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Сказаў Гасподзь сваім вучням: «Вы святло свету, не можа схавацца горад, які стаіць на гары, і запаліўшы свечку, не ставіць яе пад пасудзінаю, а на падсвечніку, і свеціць яна ўсім у доме. Так няхай свеціць святло ваша перад людзьмі, каб яны бачылі вашы добрыя ўчынкі і ўслаўлялі Айца вашага, які на нябёсах. Не думайце, што я прыйшоў парушыць закон альбо прарокаў, не парушыць прыйшоў, а дапоўніць, бо праўду кажу вам, пакуль не знікнуць неба і зямля, ані ёта адна, ані рыска адзіная не знікне з закона, пакуль не збудзецца ўсё. Дык вось, хто парушыць адну з запаведзяў гэтых найменшых і навучыць так людзей, той найменшым назавецца ў валадарстве нябесным, а хто выканае і навучыць, той вялікім назавецца ў валадарстве нябесным». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. Мне падаецца, што сённяшні евангельскі урывак — гэта той выпадак, калі, ну, яго каментаваць толькі псаваць можна. Таму што ўсё і так зразумела. Вы святло свету, калі ласка, памятайце пра гэта і нясіце гэтае святло далей, таму што гэта сэнс вось нашага існавання. Але ёсць адзін момант. Хрыстос кажа, што я прыйшоў не парушыць закон, а дапоўніць, зрабіць больш дасканалым, зрабіць больш вось якасным, больш правільным. Я пра тое, што, пэўна, гэта ёсць таксама вось маленькі лайфхак, інструкцыя для нашага з вами жыцця. Як нам самім зрабіцца больш дасканалымі. Няма сэнсу сабе вось перабудоўваць з самага пачатку, сам вось разбураць да фундаменту, ну, таму што хутчэй за ўсё адбудаваць сябе будзе вельмі цяжка. Мае сэнс зрабіць сабе больш дасканалым, чым я есть сёння. У чымсьці маленькім, ці ў вялікім, ці вельмі вялікім, але застацца сабой і знайсці ў сябе тое, што можна палепшыць. Вось усім заданне да канца службы. Падумайце, як можна стаць больш дасканалымі. Што можна ў сябе палепшыць так, чтобы напрыканцы службы вось зразумець свой шлях, каб стаць вось лепшай версіяй себя. Амінь. Давайте молиться далей. Скажам усе ад усёй душы і ад усяго розума нашага, скажам: Госпадзе, памілуй. Госпадзе ўсеўладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея і за супольнасць нашу, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітве, і памілуй людзей Тваіх, Андрэя, Ірыну, Кацярыну, Яна, Дмітрыя, Анну, Міхаіла, Марыю, Вераніку, Міхаілу, Кацярыну, Дзяніса, Наталію, Анастасію, Елізавету, Ігара, Яну, Любоў, Валянціну, Уладзіміра, Тамару, Таццяну, Віру, Наталію, Ігаря, Людмілу, Таццяну, Даніїла, Ольгу, Наталію, Паўла, Таццяну, Алега, Рамана, Алёну, Надію, Аляксандра, Аляксандра, Андрэя, Максіма, Ірыну, Канстанціна, Яўгена, Вольгу. Ласкаю шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх і прабач ім усе правіны вольныя і міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора і хвароб. І падай ім, Госпадзе, здароўе і даўгалецце, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй. Помилуй. Мы молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за Украіну і яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў, забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае ад Цябе вялікай і багатай міласці. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле волі Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброту Тваю на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды хаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Христос из Христа, не ставши іншим, не змінивши, став чоловіка нашим Христом Христом. Як владару всіх сьогодні, Отець, Господи Боже наш, волиш всім мені заві. Цінусь на Христа, просто Господи, Израильская, только ты здесь, родственник, пошиваешь ты на улице, добро, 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 Христе Боже наш, Тебе славу носит, Тебе славу носит нас, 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 теперь заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Образ таємний Мы херувіму в образ таємничим, чи жавторши тройце стару пісню, співаючи, кладем же зараз, які життєвий клопот, кано стараються їх прийняти, як неба, що супроводження варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми херувіму в образ таємничим, виявляючи, жавторши тройце стару пісню, співаючи, а кладем же зараз життєвий клопот, кано стараються їх прийняти, як неба, що супроводження варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми херувіму в образ таємничим, виявляючи, жавторши тройце стару пісню, співаючи, а кладем же зараз всякий життєвий клопот, кано стараються їх прийняти, як неба, що супроводження варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце мяне, айцы, браты, сёстры. Амінь. Вялікага Гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсясвятага патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог уладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Усіх мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, усіх святароў, манахаў, няхай успомніць Гасподзь Бог уладарстве сваім, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Вас і ўсіх хрысціян. Няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Да папросту за праведнага начала Твоего снегу, справившего Христа Бога нас, принес нам на могиле поклон. Телом моих упекли душу Бог, который из раз на посаде разом с этим духом. Ты, Христос, наполняешь невыказны. Життєдайний зарей це правду за всіх хвороб, тяжко, что од нас Христе могила Твоя, граница нашего спасения. Кадилом, да попросту здоровье, знаем беззаганное тело Твое. Справишь больше было на могиле поклаў. Зрабі, Госпадзе, ласку Сіёну паводле волі Тваёй, муры Іерусаліма няхай будуюцца, да міла Твая будзе ахвяра праўды, прыносіць спаленне Тваё пакладаюць на ахвярнік Твой цяльцоў. Амінь. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Господа просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Господа просім. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правін нашых у Господа просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету у Господа просім. Астатні час жыцця нашага ў міры пакаянні правесці у Господа просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа, усеўладны, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца клічуць Цябе. Прымі малітвы ад нас, грэшных, узнесі іх да святога Твайго ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на ўсіх людзях Тваіх. Што імя адзінароднага, якім дабраславёны Ты, з прасвятым творчым Тваім духам, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Троіцу адзінасутную і нераздзельную. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Если будет. Хрыстос пасярод нас. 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 Хрыстос пасярод нас, буду сказаць. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Ага, Яўген. Хрыстос пасярод нас. Так, я думаю, усе. Матушка, а там Лера прыйшла ці не? Не, не бачыла. А можаце патэлефанаваць? Штосьці не па плану. Прабачце. Можна, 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 можна. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Усё. Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. У адзінага Бога Айца, Усевладара, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога істиннага, Бога істиннага, Народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. І Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, якога хвалім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, і любоў Бога Айца, і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. І з духам тваім. Узвысім сэрцы. Узнялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Добра і справядліва пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Троіцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё і ўпаўшых Ты зноў узняў і неадступна здзяйсняў усё, пакуль на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну і Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэта, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, дабраслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў, і ўсё прымысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Амінь. Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Амінь. Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё для нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое і слаўнае зноў прышэсце. Тваё, Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, молім Цябе, Божа наш. Прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне, просім Цябе і молім і ўмольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным телам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяюся святым і пачэсным телу крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, для цвярозасць душы, для выбачэння грахоў, для супольнасці са Святым Тваім Духам, для паўнаты валадарства нябеснага, для адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праотцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую слаўную валадарку нашу Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю. Достойна ёсць сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, Дзякую. вечна благаслаўлёную і беззаганную Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў, і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, нарадзіла Бога Слова, існую Багародзіцу Цябе звялічваем. Прыносім Табе духоўна гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакоі, лагодна і ціха з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах, у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй істины. І ўсіх, і ўсё. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з верою жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласць Твая пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і спяваць усепачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер заўсёды на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя асвячоныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы наднябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам, папрасіўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца над нябесна Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем, для адпушчэння грахоў, для выбачэння правінаў, для супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, для адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, валадару, з адвагаю без асуджэння, асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І духу Твайму. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Цару, што сваёй нявымернай сілай Ты ўсё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесеныя тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, з вышыні святога жытла Твайго і з пасады славы валадарства Твайго і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш за Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш. І зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнай рукою даў нам святое ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, ачысці мяне грэшнага і змілуйся нада мною. Амінь. Увага! Святое святым! Дзеліцца і раздаецца ягня Божае, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Та Духа Святога. Амінь. Дабраслаўлен цеплане за тых, хто і заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Дзякуй вялікі. Так, здесь, Юркі, можаш, будзь ласка, прынесці епітрахіль кішэні? Дзякуй. Зараз отец Георгий принесет епітрахіль. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, якіх першы я. Яшчэ верую, што гэта ўсячыстае цела Тваё і гэта пачэсная кроў Твая, таму малюся Табе, памілуй мяне, прабач мне правіны мае вольныя, міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыста Тваё таемству дзеля адпушчэння грахоў і дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у валадарстве Тваім. Няхай не на суд і не на асуджэнне будзе мне прышэсце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Так, здесь там в комнате копия. У комнате, да? Да, здесь на подоконнику. Вось я падыходжу да Хрыста, Бога нашага. Святое пачэснае цела Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца мне Аляксандр Святорон, спальных грахоў маіх, на жыццё вечнае. Амінь. Хрыстос пасярод нас. Дзякуй вялікі. Пачэсна крыві Господа Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, прышэсце Аляксандр спальных грахоў маіх, на жыццё вечнае. Амінь. Шестерки, там Вера пришла. У воскресенні Христова бачивши, поклонимся святому Господу Иисусу, одиному безгрешному. Крижу Твоему поклоняемся, Христе, и святое у воскресенье Твое опеваем и славим. Бо Ты Бог наш. Іншага, акрамя Цябе, не знаем. Імя Тваё прызываем. Прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Хрыстову Васкрасенню. Бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды дабраслаўляючы Госпада, мы акаваем уваскрасенне Яго. Бо перацярпеўшы распяцце, Ён смерцю знішчыў смерць. Точно, да. Свяціся, свяціся, Новы Ерусаліме, бо слава Гасподня азарыла цябе. Святкуй цяпер і весяліся, Сіёне, а ты, чыстая Багародзіца, радуйся ўваскрасенню народжанага табою. О Пасха, вялікая і найсвяцейшая Хрысце, о мудрасць і Слова Божае і сіла, дай нам цясней злучацца з Табою ў вечны, светлы дзень валадарства Твайго. Отец Георгий. Я зраблю, я сделал сейчас побольше этот самый, ну, запасных частичек еще сделаю, потому что там почти закончились все равно. То есть они есть? Мгм. Супер. Хорошо. Мгм. Мгм. Антоний, это вам. Дякую. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Госпадава. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Падыходзьце. Святых пачат цела крыві Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, прышэйца Амінь. Усё, праходзьце. Усё, праходзьце. Усё, праходзьце. Матушка Зоя, пачасна цела крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Усё, праходзьце. Жанна, прашэць тых пачасных цела крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Усё, праходзьце. Таццяна, пачасна цела крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Усё, праходзьце. Юры, прашэць тых пачасных цела крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Дзяніс, прашэць тых пачасных цела крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Усё, праходзьце. Ага. Так, нагадайце, как вас зовут? Тело и кровь. Усё, праходзьце. Яўген, прашэць тых пачасных цела крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Кушайте. Усё, праходзьце. Ірына, прашэць тых пачасных цела крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Ой-ой-ой. Усё хорошо. Усё. Так, да. Хто яшчэ застаўся? Я вось сюды гляжу, да. Ладно. Так, усё, усе. Хто не прышэць тых пачасных цела крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Так, і на подоконник. На подоконник. Алілуя, алілуя, алілуя. Ой, Госпадзі. Амінь. І яшчэ. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей сваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Мы бачылі правдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі і змілуй. Пакланяемся невіннай крыві, Твая Алілуя. Дабраславёны Бог наш. Заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пець славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх несмяротных жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы боскія усячыста несмяротна нябесны жыватворчыя страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі па малітвах і заступніцтве Усеслаўнай Багародзіцы Вечнай Дзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. З мірам выйдзем. Во імя Госпада. Памолімся. Госпадзе, памілуй. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваю захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта Божую Тваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім святарам і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Могутны Божа, Владыцу света, вялікі сонца і сэрца малых, над Беларусяй, світлай светлай, красы прамені свае хвалы. Дай спору працы, штодзённай шчэдрай, на усту хлеба на родны край, павагу, сілу і шчыры у нашу праўду у прышласць дай, дай урадлівасць жыднёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот. Благаславі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласка чалавекалюбствам заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, заступніцтвам Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных усехвальных апосталаў, святога Айца нашага Іоанна Златавуснага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонція Віленскага, святых праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны, усіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Амінь. У нас за гэты тыдзень і на наступным тыдзень. Першая падзея. Раўнапоснага князя Уладзіміра, дзякуючы якому, у тым ліку, дзякуючы якому мы ўсе тут зараз з вамі знаходзімся. А таксама мы вспоминаем Грунвальд, Жальгірыс. Вось, і будзем вось маліцца, рабіць заупакойную службу за ўсіх памерлых. Таксама і вось і тых, хто і тады памер, і ўвогуле, хто памёр у розных бітвах. Па-другое, мы рады вітаць айца Георгія, які вярнуўся з отпуску, наконец-то. Вось, да. І зараз, пакуль я тут буду прабірацца, можете яго дапытвацца, як яму было добра, і ён вам усё раскажа. Да. А вы будете яму завідваць. Па-трэцяе, мы рады вітаць айца Васілія, ён з Балгарыі, і можа таксама яго пытаць на тэму, як там у балгарскай царкве жывуць людзі, і ці добра ім там жыць, і ўсё такое. Вось таксама ён вам усё раскажа пра свае традыцыі і пра наколькі вось яму там таксама добра жыць. А можа, будзе жалацца, я не ведаю. Вось. Па-трэцяе, а ці ёсць тут Наста, якая наша сестра-хозяюшка? Пакуль няма. Па-трэцяе, у нашай Насты быў дзень народзінаў. Мы падрыхтавалі ёй самы вось такі сестрахазяйскінскі падарунак, але яе пакуль што няма, таму падарунка таксама пакуль што ёй няма. Вось, да. Ну вось, отец Георгій. Всё. І яшчэ, я быў вельмі рады сёння бачыць поўны храм людзей. Таксама я быў вельмі рады пабачыць, што там у нас амаль што поўная скарбонка. Вось, да. Але вось, што? Да, месца яшчэ ёсць. Да. Да. Ну вось, прыкладна так. Таму, калі ласка, праходзьце. Ау, да. У нашай іншай Насты дзень народзінаў. У якой Насты? У Мураванкі. Ой, да? А падарунак для Насты якаясь? Ёсць, А, ой. Слухайце, тут такая справа. У нас няма календара, как былі пазначаны ўсе дні народзінаў, таму вось я прапаную весці пасаду на нашым прыходзе, хто будзе сачыць за ўсімі днямі народзінаў. Хто хацеў бы гэта рабіць? Хто у нас тут самы адказны? Марына. А Андрэй? Я сам не себе. Ну давайте. Я прапаную, каб Андрэй як староста вызначыўся, хто гэта будзе. Все запишите. Але тут вось Лера, якая малайчына, яна паклапацілася, адрозненне ад мяне, пра Насту і таксама падрыхтавала падарунак для Насты. Вось, Наста, мы вас вельмі, вельмі любім, і без вас нам было б вельмі сумна. Вось. А таксама вы ведаеце, чаму усе беларусы вас любяць асобна за ўсё ваше добрае. Дзякую. Усім дзякую, якія Наш Макадол, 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 наш Макадол. Растите большой и мощный. Дзякую. Я не чакала абсалютна, думала, астаюся ціхонечка сабе ў куце, але такіх добрых і уважлівых сяброў па нашай суполцы немагчыма было не чакаць святкавання. Таму дзякуй вялікі ўсім за увагу і ўсім жадаю добрага дня і ўсяго самага найлепшага, хай благаславіць Бог. Дзякую. Амінь. Всё, ці не Ну, всё? яшчэ я толькі хацеў бы павітаць бацюшку, павіталі, айца Васілія. А каго не Яшчэ павіталі? вітаем А. шаноўную матушку Рыту, якая была ў нас в мінулым годзе. У нашай парафіі, матушка, дзякую, што прыйшлі, і не адна, а разам з мужам і з дачкою. Вось гэта цудоўна. Ну ўсё, трэба Отпускать менш людей. гаварыць і ісці есці. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, вас благословлять не буду, ці трэба, як? Христос воскрес! Так, каго яшчэ? Христос воскрес, Христос воскрес, прабачце, будзь ласка. Так, Христос воскрес. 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 Я пачуў слова «пошли» кудысьці там, а вы куды сабраліся? Трэба ж. А, всё. Это правильно, всё, прабачце. Хочу еще раз приветствую. Так, а можно? Давай, окей. Знаю. А про отца Александра особенно. Ну, так он звезда интернета. Я выключаю трансляцыю спачатку. Вы мой вдохновитель. Ага, ну всё добра, да? Да, Тогда нормально. Тогда окей. Тогда классно, да. да. Всё хорошо. Всё, дзякуй вялікі, хто тут быў з намі. Да сустрэчы. Не, не могу попасть в ту кнопку. Всё, попал. Да сустрэчы.